Umgaqo-siseko ugunyazisa kuba umntu ongena kwesi sikhundla axhaswe ngamalungu amabini kumathathu ePalamente, kodwa ngexesha oyesakuba ingqonyela kwiofisi kamongameli Thabo Mbeki, umfundisi uFrank Chikane ufumene iivoti ezingaphantsi kwezo zidingekayo. Amalungu amaqela aphikisayo amgxeke njengomntu oququzelela imisebenzi yombutho we-ANC. Not having a person who's at the head of this organization is a huge concern. It means that there's no real oversight taking place of the intelligence capabilities. And as you've seen from recent Zondo reports, how badly that capability was misused during former President Zuma's administration. Umbutho we-DA uthi uChikane ibingengomgqatswa obalaseleyo kwinkqubo yodliwano-ndlebe. I refuse to be linked to a committee that builds a reputation for not getting things done, like its predecessor committee in previous terms. This position should have been filled, and now it will be at least 5 months after it should have been, if not longer. I-DA idlulise isithi uChikane kundululwe kwakhona ukuba angene kwisikhundla sokuba ngusihlalo we-National Lotteries Board. Umbutho we-EFF uthi wona ufuna umgqatswa ongenamkhethe. We want a candidate who is not elderly and definitely not factional and certainly not deeply rooted in ANC politics. Usihlalo ojongene nekomiti yasePalamente ejongene nalomba uJerome Make khange afumaneke kuba aphefumle. Ulelani Philip, SABC News ePalamente.